continuacion 100.9 Hits 100 ta presenta entrevista di dia pa awe. Awe nos ta conversando cu director di CETAR, ingeniero Roland Cruz. Señor Cruz, bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Bon dia tambe na tur bo radio oyentenan. Recientemente tabata tin nos a tuma nota di un publicacion cu Aruba y Corsou ta reuni y caminda cu Aruba kier conecta hunto cu Corsou ariba un kabel marino pa Merca y el a haci nos curioso y ariba tereno di tecnologia cambionan ta sosode rapido. Y como cu tecnologia ta un di e partinan esencial di nos noticiero nos ta conversando awe cu director di SETAR. Kon a bai ku e reunion aki i e enkuentro ku Kòrsou i kiko ta e idea? Ok. Dia 29 di novèmber 2024 nos a firma un kontrakt òf ban pone asina e dia un proyekto ku se tara start mas o ménos so ta bezig último kuatro aña pero e último dos aña hopi bisa intensivo. Nos a logra hunto ku tres otro kompania di kual dos di nan hopi grandi e nan ta multinational hopi grandi esun di Spaña Telefonica di Spaña ku ta e kompania su dochterbedrijf ku yama Telxius i Orange ku ta e tempu nan tabata France Telecom di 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 Francia i Apua ku ta un kompania na na Antigua. Hunto ku nan nos a logra traha un proyekto ku ta konektá Aruba straight ku Merka i for di di Merka ta pasa bai tambe ta bai Puerto Rico ta bai Antigua i ta bai Martinique ku ta e parti franses. Anto Aruba tin un konekshon den e e kabel den e kabel submarino ki nan un mihó yam'é un sistema pasobra bo tin ku wak ku ta e tin transmishon e tin ekiponan di di power pa power na kaminda e tin repeaters e tin e tin branching units pa splits etcetera. Pero e e proyecto aki tin algo hopi otro den sentido cu cada compania haya un un par of mas par sikier di fibra optica straight pa e pega na e otro pais ke men e ta directo nos ta pasa bay straight via un branch unit bira banda di Puerto Rico mei Puerto Rico cu cu San Domingo mi biaha San Domingo mi bisa Republica Dominicana anto e nan bira bay Merca anto Aruba ta straight pega riba dje. Ora nos a hasi esei, nos a pensa tambe ku e posibilidat di ekspandé, nos ta tuma mas fibra ariba e kabel ei. Anto e ora nos a pensa ku nos ta bai wak si nos por haya otro otro kompanianan òf otro paisnan interesá, den kas aki Venezuela, Colombia i Kòrsou ta e opshonnan pa Aruba. Esei ke men ku Aruba por hasi negoshi ku e invershon ku Setar a hasi i bira un hub? Sí, mi ta usa palabra hasi negoshi, pero ban pone asina. Nos a kumpra estrategicamente pa Aruba por por tin yega mas leu na diferente pais. Anto nos pone asina riba nos nos parti importante di diskushon awor pasobra e kabel eigenlijk anos ta doño di e kabel. Anto nos por invita invita buska mas kompania ku ta willing pa pa bai ku nos. Anto e ora na Kòrsou nos a nos sa di hopi tempu ta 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 reina e gobièrnu di Kòrsou ta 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 ègt no ta muchu kontento ku e desaroyo di telekomunikashon despues ku nan a bende nan kompania. Anto komo pais nan ta haya ku Kòrsou a bai atras den sentido ku Kòrsou no tin opshon e tin un kompanianan privá pero ku den nan bista no ta no ta pidi e preis e preis ta tiki haltu ku ta stroba Kòrsou desaroyá nan mes. Esei ta nan opinion, esei ta e opinion ku na Kòrsou ta reina. Anto dor esei nan ta ai hopi interesante nan a di kuminsamentu sa bai mesora seka nan bisa bo ta interesá pasobra semper anos ku Kòrsou a traha huntu riba e proyekto grandinan aki anto asina nos a pega e paisnan aki riba retnan supmarino ku awendia bo por bo tin e desaroyo teknologiko na Aruba pasobra sin e kabel aki ta bon pa splika 99.99%, bo bisa 99.9% mes, segun lugarnan desaroyá ta ku kabel submarino ta e trafiko di internet ta bai. Un ta manera hende ta pensa mas bo tin e satellite earth stations nan ku ta bai hasié, no ta no ta bèrdat. E satellite stations nan ku bo tin awe pa kompania manera Kuiper, proyekto manera Kuiper òf Starlink etcetera ku ta yen mas ta biniendo ta un otro tipo di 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 prinsipio. Nan ta mas pa internet so y nan lo nan nan tin nan na final nan limitacion tambe pero mi ta bira hopi tecnico kico ta posibel cu e tipo di red ne pero nan lo no por competi nunca long term cu ora bo tin e fiber echt pega entre paisnan y mesco local tampoco pasobra bo ta echt bo ta. Nos ta bisa eigenlijk bo no tin limite di e capacidad di con cu pasa riba e netwerk aki. Pa loke ta impacto economico pa Aruba, kico e kabel aki por significa? Loke ta nifica ta lo siguiente: pa Setar e ta e posibilidad y pa otro paisnan tambe, papiando akinan di bay Corsou, nos ta bezig cu Bonaire tambe. Nos ta spera di por termina esey. Bonaire ta bay otro, so Bonaire ta parti di BES, ta Hulanda responsabel p'e. Cu nos ta bay varios biaha caba na Hulanda pa discuti cu ambtenaren di gobierno hulandes, di economische zaken y binnenlandse zaken, pa purba convence nan tambe pa nos bay haci na Bonaire, pero Bonaire toch, na Hulanda toch no ta di facil di discusion, pero nos ta spera cu nos por caba e negociacionnan eigenlijk den e dianan aki pa nan tambe por participa y ora sa pega Bonaire tambe. Nos ta bezig tambe awokinan cu e francesnan ta wak si nos por yega na Sint Eustatius tambe, cu ta e otro isla na alto, e ora e nos por conecta tur seis. E intencion di Setar tras di dje logicamente ta tin e parti comercial, pero e tin un strategia tambe door di tin e islanan pega cu otro, negoshinan ta bira hopi mas facil entre nos, pero nos tur por crece tambe cu bay dilanti. Por ehempel, na Corsou bo por warda bo data, na Aruba bo warda bo data, si un cos pasa akinan, e ta ayanan, cu bo por backup otro. No ta eso, pero si Corsou of den caso na Bonaire se yuda caba cu celular, si isla chikito manera Sint Eustatius of Saba, cu haci telecom, cu haci celular, etc., no tin ningun posibilidad den momento cu nan ta purba caba, pero ainda ta na 4G, nan ta purba haci LTE, pero mirando cu tin 3 of 4 mil cliente so, no tin ningun manera cu por haci e business case ey rendabel. Anto, anos tin e capacidad di por manda nos señal, semper explica ayanan, y nos por duna 5G tambe. Of LTE sigur, kico cu nan kier, den futuro tambe. Ke nos tin posibilidad como Setar y si nan kier haya tur e canal di television of mesun cos IPTV, kunnen we ook leveren. Tur Ke men Setar cu e kabel aki y e proyecto aki, ban yama asina, ta bira un compania caribense. Mester hopi mas caribense ora y sigur sigur pa loke de seis islanan nos ta nos por ta presente na tur di nan. Kico ta e specificacionnan di e kabel aki? Y laat mi puntra esaki tambe, m'a tende señor Cruz menciona cu e ta bira 5G compatible, dus 5G ta bira posibel, pero tocante cloud, awendia esey tambe ta hopi in, conta nos un poco di e partinan aki. Si, wak, mane, awendia mas y mas bo ta wak mirando tur e problemanan, vamos ne, cu ta pasando aki na Merca y mundo, e con echt lo ta e geopolitiek to. Bo tin para cu Europa, hopi compania europeo tin hopi gana di pega straight cu Europa. Por ehempel, tipo di cos ta bira mas activo, pero no ta eso. Hopi hende no kier pa nan data bay otro pais mas tampoco. Anto ora bo ta haya localmente e compania nan ta cuminsa traha nan cloud. Anto eigenlijk pa Aruba, por ehempel, Setar caba ta in staat pa haci cloud local. Oh, ja? Si, pasobra nos tin tur e cos manera nos PBX, casi tur PBX e di telefon di compania awendia ta local. Pero nos ta host mas compania tambe. Nos bay host mas producto tambe. Seca nos no ta in the cloud, pero e cloud ta un cloud kinan. Informacion e data di nan clientenan ta kinan. Y nos por ehempel, de típico bisa nos na Corsou tambe por host e dos islanan. Nos ta den mesun reino, nos por host e típico ne. E ta pasando masha hopi mes, ke men bo ta haya cloud, hybrid cloud, se cabo of pafó, ke men, mane na momento ki nan, por ehempel, nos ta host na Europa, nos por host na Amerika cu Microsoft, pero nos ta pone na Aruba, por ehempel, pa e health app, nos tin, ke prome isla tambe den Caribe, nos tin nos ta yama e AWS, cu ta Amazon Web Services, nan loke ta yama nan sistema cu ta na Aruba mes. Anto awor nos tin parti di Amazon cu nan software ta draai seca nos, anto awor nos tin tambe na Aruba. Anto No un warehouse di Amazon, pero su data. Vamos ne, su un sistema cu ta haci tur loke cu Amazon por haci pa un otro lugar, nan tin casi un outpost, e un tipo di Amazon ta manda parti di su netwerk na un otro lugar. Anto nos tin un, cu nos tin. Un server park ta di Amazon kinan. Anto e riba nos ta draai e Aruba Health App pa seguridad ke e informacion ta keda na Aruba. Pero e netwerk ta parti di e di e netwerk di Amazon pa loke ta e ta host. Amazon ta e grootste lugar na unda hende ta host den mundo. Pa tur compania, no ta tur companianan grandi tur ta host e sistema di AWS di Amazon. Pero anos tin un na Aruba ku ta un bo ta bisa un uit uiteinde ku software di dje ku ta draai via dje ku nos por hasi e servisionan. E ta mustra miskon ku bo ta den Amazon na. Manera un branch. E un branch, si. Ke nos tin un na Aruba kinan. Bo mester investeer, nos ta hasi mesun kos ku Microsoft ta bezig, nos ta bezig tambe ku Oracle. Ke men nos ta bai pone por ta trese kompanianan mas grandi, pone nan kinan tambe den nos data center i nos por laga e gevoel di loke bo por bota na riba Microsoft of seka Amazon pone kinan. Ke men esei nos ta nos ta bezig kuné. E tipo di desaroyonan nos ta bezig kuné tambe. Anto ora bo ta bezig ku e netwerk di fiber nan aki, het maakt niks uit. Ta miskien bo ta den un lan, miskien bo ta den local area network, en pa nos yega Sint Maarten of yega Sint Eustatius of yega Kòrsou, Boneiru, ta miskien bo ta na na kas. Ke men ba krea un un local area network mas grandi, anto e fiber e proyektonan manera Celia eseinan ta hasi, e kapasidat ku nan tin ta inkreiblemente haltu, ku nos ta papia di 22.000 giga òf 22 tera bes pa sekondo nos por karga. Pa duna un idea, Aruba ta un pais di 120 giga, ke nos ta kumpra un kos di 20.000 giga, ke e kapasidat enormemente, ke men nos por nos por partié pa, ban pone asina, nos por karga ful Venezuela. Wow. Papia di Venezuela yeah. ta bezig ku yen kompania di venezolano kier pasa tráfiko via nos, pero Venezuela ta e problema geopolítiko. Ke men nos a nos a traha nos a nos a warda tur e sistema di pa Venezuela pensando pa e futuro ku Venezuela pasobra ban pone asina dia ku tabatin e elekshon na Venezuela prome ke esei nos sinti ku yen kompania venezolano so Venezuela ta pa mi bruto bisa e ta geplok e no por sali pa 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 pega ku mundo manera tempo naya. To Aruba ke tipo di proyectonan aki tambe mi por mi por mi por Pero no por cuminsa lobby cu Hulanda pa pidi uitzondering na OFAC pa Aruba na modo di papia haya un licencia pasobra cu e ta yuda e democracia di Venezuela pa nan ta comunica, transparencia y etcetera. Ah nos a bay nos a bay OFAC, nos a bay nos a bay Washington, nos a bay cu minister Wever, nos a bay nos a bay cu Hulanda, nos tin oké caba eigenlijk indirecto. Ja. Di Hulanda tambe no tin, pero Hulanda ta duna oké semper teniendo cuenta cu e situacion na e momento ey. Solamente loke a pasa despues na Venezuela a pone cu nos ta echt Warda un rato. warda un rato si no. Pero loke mi ta bisa ta e interes, un cualkier dia Venezuela habri, kabelnan nos ta trahando e infrastructura aki ta e manera mas rapido pa Venezuela bap pega ku mundo den un den un tempo Plug and, plug and play. Plug and play ku ku Yeah. ku i pa Aruba lo ta entradanan hopi eh, interesante tambe pa e futuro. Ke bo ta bo ta bo ta trae kon aki purba pensa 25 aña dilanti kiko ta pasa i loke nos ta kriando i den e kaso aki nos ta hopi kontento ku ku Kòrsou tambe ku nan tambe ta nos ta deel mesun vishon. Ke e reunion di siman pasá esaki ta di tres reunion ku ministernan di gobièrnu di Kòrsou kaba. Anto awor e minister mes ku ta di parti finansas ku ta ku ta Silvania minister Javier Silvania bin seka nos. Anto awor ta stress un biaha mas nan nan commitment pa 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 traha ku ku Aruba i Setar i pa nos pone nos pueblonan e ta bai mas leu. Nan ta pensando i nos tambe ta pensando i gobièrnu ta pensando tambe ku eigenlijk e pais pa e progresá tur hende mester tin kuenta di banko. E ta kuminsá nan tambe ku bo pa pa bo kuminsá desaroyá e e komersio. Bo tin cash tambe loke pasobra e diskushonnan aki ta bai mas leu ku pensa riba telekomunikashon despues pa tur e kosnan ku ta Tur e posibel. fasilidatnan finansiero, E-commerce, komersial. finansiero, komersial, pega bankonan, hasi bankonan. Ja. Pero no esei so un un nos ta pensa tambe un dia Un ora no tin e banconan of pensa bo mes mane bo bo por a manda un placa internacional djabièrnè, djasabra, djadomingo un por, pero dikon? Dikon si bo tin e seis islanan hunto pakiko bo tin tur e begrenzing di di weekend, di dia, di ora? Bo ta gewoon pega ta manda e kota lokal bo ta bo ta bai Aruba Bank kinan bai Aruba Bank kinan kinan eigenlijk bo ta kita tur e fronteranan pa e seis islanan nos ta kere ku esei Nos Kòrsou su ta pensa ku esei lo hasi posibilidatnan ekonómiko ku nos ni a forsí. Tur e desaroyonan ta bin di AI, por ehèmpel, un ehèmpel. Si na Aruba nos por tin servernan grandi, si Kòrsou nan tin espasio pa servernan grandi, si bo tin ku ku mine òf ban pone train, train pa pa nos loke ta importante pa nos. Pasobra eigenlijk AI no ta nada mas ku train hendenan por ehèmpel idioma, train krea sistema pa e sistemanan eigenlijk hinka esei den den e netwerk internashonal pero bo por pone kosnan speshalmente pa loke ta e ke ke tinte lokal. Ja. Etcetera etcetera eseinan pero e ora tur e futuro di kosnan ku ta biniendo Domestica AI, domestica. programanan Sí, tur pa kos. kada teritorio custom Pero, made. Ja. pero eh, pa nos seis, que nos ta mak niks uit. Nos, nos, nos a crea un mercado mas grandi di nos tur. Ke men si comprende, señor Cruzbon, ya caba awor aki Aruba a bira e lider den telecomunicacion di Caribe Hulandes. Ami no ta gusta bisa e, e tipo di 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 uitspraak. Absoluut, ik heb wat bisa. Roland ta hopi humilde. No, no. Pasobra ami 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 no ta kere ku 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 Bon, e ta esei asina, tu realidad, e- pero no esei ku bisa door. No, no, mi, mi ta wak asina, ami ta kere ku e mas importante pa nos tin tur hende hunto, unda ku ta lider, pero nos nos tur ta yuda otro pa nos por bira mas fuerte, pa nos por bai enfrenta e retonan ku ta bai den e ta bin den e mundo di nos como isla. Nos ta tuma un break aki rato, nos ta back. Danki Roland, nos ta aki rato conversando tocante AI, inteligencia artificial. El a cabi mencioné kico esey ta significa pa futuro y con Aruba por hunga un rol den esaki. Por cierto, algun persona cu a test DeepSeek um, di China y a purba di genera training aki na Aruba a ripara cuanto coriente esey ta gasta tambe. Awo, fuera di coriente, capacidad, con nos ta prepara pa futuro cu inteligencia artificial? Djis aki rato. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buskando hende, mi tin oportunidat pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buskando un trabou òf bo ta ofresé oportunidatnan pa trabou, bishitá careerportalaruba.com. Aki kompania i institushonnan ku mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba.com pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Continuando cu nos entrevista di dia pa awe cu ingeniero Roland Cruz, director di SETAR. E kabel aki ku ken Aruba ta bai traha, ken te partnernan internacional esunnan ku ta bai tira e kabel aki na modo di papia i konektá Aruba ku henter e lokual señor Cruz a menshoná. E kabel kinan ora nos ta trah'é nos a nos a buska tres oferta di tres kompania, anto nos e konsorsio un konsorsio ta di kuater kompania kinan a invitá tres suppliers anto un di nan esun ku a gana yama Alcatel Submarine Networks. Ku tur kompania awokinan ku e tabata franses, ingles, despues el a bira awokinan final Nokia a kumpr'é, pero awokinan el a wòrdu kumprá na yanüari kinan aña pasá desèmber nè yanüari el a bai full over awo e kompania ki ta parti di gobièrnu franses. E ta hopi interesante esei ku kon importante gobièrnu di franses ta haya e negoshi kinan pasobra den e mundu tin mas o menos 1.5 miyon kilometer mo di bisa di di kabel poni y di cual anan tin como seishen mil kilometer nei ta di e compania aki ke tin casi mitad di e mundo ta Wow. Alcatel ta bes ta run ta support etcetera ke gobierno frances pareu ke esei a tin gran parti di mundo manera of otro strategicamente e ta verzorg nan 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 komunikashon. Ja. E ta un motibu strategiko di e kompra ki nan mi ta kere. Kiko e timeline ta pa e trabounan? E trabou ta bai kaba e di tres kwartal di binti binti shete, na sèptèmber. Te ainda e tin un fecha tambe pero mi ta menshoná e fecha pasobra bo ta bai hala un par di dia pero aki dos aña to e trabou aki dos aña i algo e trabou e koki ta bai den servisio. Inteligencia artificial, AI, manera nos sa ta haciendo su impacto, kico e kabel ki ta ofrece na cua capacidad cu Aruba por, ban pone, integra un servicio extra di AI pa pa Aruba y pa e region? E ta bay duna mas capacidad y innovacion? Sí, bueno, AI ta ta AI ta un termino termino ku ta hopi usao den telekomunikashon nos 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 a mak men hopi kasi nan ta hype tin ora ban pone esun mas hot den momento ki nan ta AI ban pone asina no sa mañana kiko lo ta pero basikamente AI un koe ta hasi e ta e ta e ta nos bisa learn e ta siña e ta train train su mes buska informashon tur parti anto A base di esei e ta e ta e ta e ta papia ku bo. Papia ku bo. Mi duna un ehemplo. Mi duna un ehemplo. Nos nos ta bezig ta buskando sistemanan, por ehemplo nos tin treshen of doshen kanal di televishon awo. Nos ta buskando nos nos ta bezig tambe ku tipo sistemanan ta chèk oké. Pa un hende wak doshen kanal e ta e ta difisil, pero si bo pone ku AI, ku machine learning etcetera. Anto bo siñ'é kiko e ta kiko e tin ku wak pa e sa ku un señal ta bon. E meta bisa bo tin un koki mi ta wak sinku kanal asi asina ku no ta konforme ku loke bo ta spera e bai wak nan un rato. E meta siña no esei so. Ku machine learning etcetera e bai mas leu bisa bo sa kiko mi mes sa kaba ora mi wak tal kos mi tin ku yama tal grupo di hende bai haci trabou. E meta a loke ta wak e ta interpreté anto e ta hasi algu kuné. Por ehemplo, nos ta nos ta esaki ta un hopi bia mi splika e hendenan ta komprendé mas fásil. Nos ta bezig ta hende ta yama nos awor ki nan ta seitar pa pa un keho òf nan ke un servisio kai whatever. Nan ta yama anto tin nan ta yama rabiá tin ta yama kontent bo ta wak asina ke kontestá kaba bo sa ey esaki ta kliente hopi rabiá a base di loke ta papia òf su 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 tempo ke ta papia. Bo ta pas'é den un grupo ku bo sa ku ta mas speshal ku por deal ku hendenan mas mas difísil. Ken bo ta pas'é pa un senior agent ku ta bisa ok la'i wak un kliente difísil pa mi por deal kuné. Típiko nei tur ta AI e ta bo ta bo ta bo ta krea e tipo di desaroyo nei pero asina asina bo tin manera seka nos traha software. Nos tin software developers, annan annan mester traha cierto cierto module. Nan ta gewoon bai, oké, mi ke tal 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 kos mi mester. Anto e ora nan ta e sistema ta bisa, oké, esaki ta mas o menos e software e ku lo un ku lo por hasi e kos ku bo ke hasi el a rond di un parti òf e me a a trahe pa bo rato. Bo ta gana tempo. Pero asina tin tambe ora bo ta bezig ku un tekst, bo kier kambia bo tekst, bo ta bezig ku un presentation etcetera, bisa kiko esaki ta loke mi kier, buska e kosnan pa un rato bo ta trahe. E tipiko es hasiendo kaba. Pero mas i mas bo tin ku bai purba e ora bai mas dip den e netwerknan mes, bo ta bisa bo kiko tal netwerk a parti a kai, bo netwerk tambe ta ta kuminsa traha outonomo, ta bisa kon riba su mes e ta hil su mes. Ora ku tin un parti ta dañá e ta e sa kaba tene un kos ku ta mustra ku esei ta e banda mi tin ku hasi tal kos òf herroutere no pasa e tráfiko via e punto ei e mes ta kuminsa no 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 manera rutinanan standaard pero tur di nan e ta mas o menos siña oke mihó mi pasa e banda e ta e ta kuminsa bira e mester haya un manera of otro pa solushoná su problema. E tipo di kos ei bo ta haya ora den AI pa nos pero lo tin masha hopi aplikashon ku bo imaginá eigenlijk tur kos ku ta rutina tur kos ku ta ku ta bin hopi biaha for en prinsipio AI por tuma nan over. I e kabel aki ta bai yuda ku Aruba ku internet i internashonal pues ta bai tin mas velosidat i kapasidat. Kapasidat manera wak mas i mas un di e aplikashonnan grandi ku lo bin ta awor nos papiando papiamentu pero mi por mi por a graba bo anto imagina bo ta graba mi anto bo ta bo ke hasié pa un un chines na Aruba bo ta pone un camera riba mi anto ora mi ta papia papiamentu bo diripiente abo on the on the air e nan mes On the, on the, live ting, ting, live, live ta cambia footage about no, no sé eso cambia mi, mi papiamento ku audio tambe chines chines awo yeah. Bisa, okay hende ku ke chines tuma wak rond kinan escuché te hasta yeah. eh, de repente awo esei ta exige un enorme cantidad di di speed yeah. pero on the, on the flight bota pap hasie capacidad capacidad enorme que bo pota tu parte isla también skok pute nan Yeah. Ke men, bo por tur e tipo di aplikashon ei live, pone mi papia di un otro idioma, kla. Sa ta AI. Yeah. Preguntanan di oyentenan ta kuminsá drenta, nos ta bai pidi promé, ta hopi nan ta, nos ta bai pidi promé. Señor Cruz por splika si e kabel aki ta kumpli ku kriterianan pa ku medio ambiente bou lama? Totalmente. E kabel aki nan seta un di e promé eisennan di dje. Nos nos ta tene kuenta ku tur e kone i E ta e latest technology, e lo tin e latest, como bisa, voorzieningen tambe pa pa loke ta e parti ei. No ku no ku e kabelnan ta hopi problemátiko pa e medio ambiente tampoco, pasobra nos a ripará unda tin e kabelnan rònt di nan e e na rua mes e koralnan ta hopi kontento rònt di nan, nan a bira parti kaba di di nan ambiente, pero te hasi esei mes nos ta nos ta tene hopi kuenta kuné. Nos tin de latest technologies pa esei eksaktamente. Ken sa un di dianan ki nos a tende e koralnan bou awa nan tambe plug in habi un server. Kombatí tur e otro kosnan robes bou awa ei. Bueno, nos ta bai pa e siguiente pregunta. Pabien Aldrich ku e programa, pabien Seitar. Pero mi tin un preokupashon si ku mi kier trese padilanti na señor Cruz. E servisio di internet ta Laga di deseá último tempu mi tin un servisio di IPTV i kada bes ta keda buffer. Mi a yama hopi biaha pa mèld e servisio humano ta formidabel, pero e problema ta tékniko. Kiko por hasi? Nou wak, IPTV ta stabil, pero ora yega na un kas di hende òf den e kas di hende mes, esaki ta esaki ta parti di technology tambe. Kada biaha bo tin ku sigui verbetere i pa ban pone asina nos ta nos ta midi e kalidat kontinuo i e ta e ta super super bon awo en general pero ainda tin ban pone asina nos tin mas o menos tin ora pa dia un pa duna idea si nos tin 30 mil 35 mil hende riba internet nos tin mas o menos por ta un 200 pa 300 por ta tin un story un dia i esei ta Hopi hopi bon mes pasobra pasobra mira de kantidat di liña e tur e kone. Loke ta pasa ta ku ora ora nos bisa ke e tin un problema ku IPTV e por ta un parti ta nos, e por ta un parti e provider ku ta wak na e momento tambe i IPTV mes komo servisio e ta zuiver pero e ta hopi gevoelig na kalidat rònt di bo. Si bo kompara IPTV ku e kalidat ke ta eksigí pa loke ta e cable den bo kas e ta hopi mas alto. Den sentido ku. E temponan ei bo por tabatin un un connector ku ku no ta bon konektá tòg e ta traha bon. IPTV si tin cualkier parti un kos ta lòs òf un kos kibrá òf un e krak den e kabel un parti ku e señal ta sali afó ya bo por haya tipo di koni. Wifi, por ta bo tin wifi den bo kas un hende move, un hende move òf e ta dañá ya e nan ka por ta e verstoor tur bo señal ke men kada kas riba su mes nos ta nos ta bai wak e. Ta mihó pa tur aparato ta heplòk direkto riba e router den kas pasobra bo tin tantu porta ku muraya a bin inovashon. Plug direkto semper ta semper ta ta mas mihó pa di otro banda e ta kasi nit meer te dun pasobra wak ta mas trabou e ta tambe pa duna pa duna un ehèmpel awor kinan den momento kinan nos tin yegado di bintidos mil di 35 mil ei por IPTV nos ta kasi kaba tur kas pa skakelan over pa IPTV. Ta hopi kandidat. Nos a nos a ripará tambe ku i no ta por nada bo ta wak e futuro bo tin e e e ret di coax di kabel mi sa no ta bieu pasobra pa splika bo henter mundo mane kompania mane Ziggo na Hulanda bo tin Comcast na Merka tur nan ta traha mesun sistema nos ta mesun sistema ku nan pero tòg e sistema nei di kabel coax kabel di pafó e ta mas gevoelig ta kosta mas hopi mantenshon. pa bo mantene e calidad continuo. Pero IPTV meso, tin ora mi ta bay sinta na Hulanda sinta wak tambe. IPTV tin un, no mi sa no ta un problema, pero e ta hopi gevoelig door esey tur parti bo por haya mane ke ta mane clip of cualkier cos bo ta wak e vooral. Nos tin directamente di Hilversum nos ta pick e señal op, nos ta translate den e e e manera na Aruba ta NCS ta nan ta pal hasi translation tur kos anto nos ta tin ora vertrage tambe etcetera bo ta ripara ke ta hopi gevoelig pa cualkier problema na kaminda anto e tipo di kos bo ta haya pero ami ta bisa si e meneer tin un storing kon bai bin ta setar tin ku bai los e op nos mester los e op i e ta oplosbaar e ta tuma tin ora mas tempo pasobra nos ta bai analisá hopi bia tur e buurt pasobra e ta e ta asina gevoelig tambe e coax kabel si bo bisiña ta haciendo algo malo e ta bisa kabo e ta e ta e Oh ya, tambe. Dus ei tin ora nos ta bai kita un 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 kas den e buurt fo'i service nos bai dreche pa e resto por wak. Boso yega haya bisiñanan ta pleita ku otro pa motibu di. No no pero tin ora nos tin ku kita tres kuatro kas pa un rato traha riba un. Ok. Pero nos a ripará e ora ta i ta p'esei ta e motibu ku nos ta bai duru duru riba fiber ku e kantidat di storia, kantidat di problema ta baha drasticamente ora nos pone tur kas ku fiber. Kuantu falta? Nos tin nos tin hopi nos nos ta nos ta mas o menos awor kinan bayendo 13,000 kas ku ta full fiber full hasi pero si e na e palabra ta ta bisa tambe solo bia pa bo bai fiber nos tin bai kas pa kas i de hecho tur nos ta hasiendo hopi trabou p'esei e ta e ta bai mas slow. Nos a pasa kaba eigenlijk kasnan pa instala na fiber riba 20,000 kaba ke nos tin un 10,000 e ta loop achter pa nos pa kaba tur e kasnan pa pone riba fiber pero Pabien pa tur e skolnan ku boso a logra Si. konekta ku fiber. Kiba nos ta ripara ku e storia ta baha drastiko riba di di esei. Awor dikon? Tin diferente motibu. Duna un ehemplo, fiber no tin no tin power ekipo di pafó ku ta depende di koriente. E no tin ekipo ku ta vamos a bisa Ku ta mekanis. booste. No, por ehemplo, nos ta haya ku tin un repeater banda a kima. Por ehemplo, ora awa ta yobe of frus of whatever, e tin un ekipo sker whatever, ora lamper dal e, ora ora tin lamper dal nos ripara ku hende ku tin fiber niun problema. Dikon? Pero hende ku tin e coax loke e koper el a pasa riba dje dal ekipo na kaminda. Ora ku Elmar kita e servisio, por ehempel awe di sierto buurt nos sa kaba ku 200, 300 kliente ta sin servisio. Tambe ta krea kehos etcetera. Ke nos ta trahando duru duru pero e ta no solamente plaka pero vooral e tempo i henter mundu esei ta e diskushon awo kon lihé bo por pega tur e hendenan pone riba e net nobo. Anto e ret nobo ta full fiber pero nos ta hopi sigur mirando e ervaring esun 12, 13 mil ku nos tin kon e ta baha nos ku ta un parti bon dor esei nos ta dediká mas tempu tambe pa e hendenan ku tin e coax pa tene mihó kalidat e ta hopi mas mihó i mi por dikon mi por bisa Aldrich esei ku bas seguridat pasobra nos ta midi tambe tur luna e keho di nos klientenan ke nos ta haya 1000 kliente ta ta wòrdu mandá un enketa anto nos ta haya kasi 200 ku ta kontestá anto nos tambe sa ke el promé riba lista ta internet, speed, stabilidat etcetera i nos sa e ora ku nos tin ku deal ku nan pero nos ripará ku e e e score ku nos ta haya ultimo tempu despues ku nos a bin ku fiber un aña i mei bo ta ripará a subi drasticamente ku. Nos ta score hopi puntonan hopi halto awo ora ku nos a bai over na e fiber ku bo ta wak ku Aruba full ta bai kumsa konektá i nos ta traha mas duro posibel pa tur hende ta konektá promé ku ku binti trinta ku tur kas. Anto e ora lo bo ripará ku Kuantu kuantu luna falta òf aña falta? Anto ora mi tende binti trinta ta sona leu. Sí, e ta hopi leu, bo ta bai lihé i ban pone asina. E ta bai lihé pero e no por mas lihé pasobra bo ta bo no por hasi 10.000 pa aña típiko ni bo ta. Ma mira un team di Setar instalá fiber na un kas. Anto for di tera, for di for di suela a saka e kabel o entrada, anto despues instal'é anto tur e waya fininan. E ta un trabou hopi mitikuloso, hopi detayá. Sí. Kuantu team boso tin ku ta hasi esaki? Ta depende, nos tin nos tin total no e e e kos ta bo tin wak nos tin hopi teams, pero e teamsnan ta variabel, esaki nos ta purba, tin tur dia kuat sinku team bezig pa zet om, se yama omzetting of di kambia hende di coax pa pa fiber, pero si nos tin hopi storing nos ta bai chek e storingnan prome of nos tin hopi aansluiting, ta mesun grupo di team. Pero si como 22, si mi no era aki nan 20 teams nee, ta traha de típico na kisi. Mester mas trado? Si, o mester mas trado, pero e ta depende si abo por carga e cantidad de trado tambe, so e ta un presión total riba e un otro copa a de comprende e tipo di di trabou ki ta bai op op base di afspraak. Bo tin un yama hende haya nan tambe, ora bo ta bezig den un buurt, ta un hele proceso, un proceso basta largo tin esei, pero nos Den momento ki nan nos ta nos ta trata pa pone pa haya mas sèn i haya mas hopi hende pa pero vooral e ta e ta hopi kostoso tambe tur e Ja. komo kompania bo no por bisa bo ta hasi tur konta i ora tur kos para bo tin ku verdelen den tur e trabou Bo tin hasi otro trabou tambe. Tambe Ke si. me di un total di 35 mil kas Aruba Si, awor aki ta na 13 13 mil. mil, asina bo tin wak mas o menos. Ok, wow, ni nos no yega mitad ainda, pero No. e ta na caminda. Sí. Ok, nos tin mas pregunta di oyentenan na cantidad. Nan ta puntra aki. Adri, ki dia bario di Klep ta haya fiber? Puntra Roland Cruz pa nos. Ta, ta, ta asina nos a, nos a, nos a tra, nos a traha lo siguiente. Nos a kumsa e dos puntanan di Aruba, ke San Nicolas pa pariba i Nort biniendo memei. Anto di aña 25 pa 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 20 25 26 mi kere por ta kumsamentu di 27 ta tur loke ta Oranjestad. Ke den momento ki nan ta bezig na Oranjestad, Oranjestad lo haya 25, 26, 27, Oranjestad lo ta kla. Depende unda bo ta pero asina nos ta hasiendo. Nos ta nos ta purba bin tur hende purba duna tur hende pareu pero mas hopi posibel nos ta check tambe unda ku tin mas storing pa bisa ber unda ku tin nos ta wak mas problema ku e netwerk e nan nos ta hasi prome. Ke nos ta purba baha pa tur hende eigenlijk bo ta purba pareu pa tur hende haya un kalidat aseptabel di servisio. Ora nos kaba ful e ora nos por bai subi e speed pasobra e loke nos ta instala awo ta speednan posibilidat pa speednan enorme. Ke men awor aki si bo haya IPTV awo i fiber no ke men ke esei ta e speed ku bo tin ku lo bo keda kuné. E velosidat lo bai subi hopi mas. Den aña ku ta bin loke nos ta poniendo akinan ta speednan ku loke bo ta lesa poko dia mas lesa di China dies giga, shen giga tur ta posibel na Aruba. Nos ta pone e netwerk pa yega dies, pa yega shen, pa yega mil. I konektando ku e kabel nobo. Loke nos ta pone na fiber awo ta future proof. Aki Mi ta sigur sigur aki 50 aña nan e koe ta. Oh ya. Si. Ke men dura dura e hopi duradero i compatible ku tur loke ta bin. Tur loke ta bin. Ta kambia ta kambia ekipo na e kasnan i bai. Ta pasenshi nos mester tin Si. señor No, pero Cruz. anos no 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 kiere no kiere pero anos tambe ke bai kaba mañan pero e ta bai si lief so bo tin ku pega tur. Ya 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 ya. A den un scucha ki largo ku a keda. Mi ta concluí e programa, nos llegando na final. Um, e kabel ki lo drenta den funcion ki aña pa Aruba? 27. 2027. E kabel di submarino ki nan. Nos tin un otro tambe kabel. Anto hunto, no, e ora nos tin dos kabel. Hopi bandwidth, hopi speed. Anto e ora si nos kaba tu kas ku fiber, e ora speed ni bandwidth no ta un issue mas. I no esei so, nos ta ripará tambe i nos sa tambe e ku bo bo storing anto ku lo ba. Pero Aldrich ta bon mi splika esei un un tiki. Bo bai den henter mundu, henter mundu ta den mesun tipo tipo diskushon. Tin pais mas adelantá ku otro pero despues di covid e business case pa pone fiber na tur kas a bira posibel. Prome ku esei e no tabatin e business case. Kita business case? Awor ki ta outomátiko ku tur hende ke high speed etcetera, tur hende ke traha fi kas. Ke el a traha e business case pa fiber. Hasié mogelijk. Promé ku esei, promé ku aki ben Covid ta hopi kos bunita. Promé ku 2000 bo ta purba hasié, bo ta hasié, pero no ku e gana i e speed ku bo kier hasié awe. Pero dor di Covid tur hende ke efisiensia, traha for kas etcetera. Skolnan tur kos digital, el a pone ku pasobra pensa bo mes bon, promé bo tabatin Zoom, bo tabatin Teams meeting manera awo. Ba crea e e negoshi e cloud ta bin tambe tur hende ta pega tur cos riba otro a ba crea e e ambiente pa abo por haci e negoshi ki Hende rendabel. bira mas mobil, mas Mobil, eficiente. mas Ja. bo bo ba crea e business case pa nos Ja. pa bay tira duro duro riba e tipo di fiber ey. Fiber ta tempo caba pero awo e business case nan a bin pa bo por haci economicamente. Tin un oyente ta puntra aki, no ta bay ta necesario satellite pa Aruba internet, Starlink etc. Ban ban pone asina, e Starlink cu tur esnan den mi manera di wak e, semper lo bo haya hende ta kies cu cualkier tecnologia, pero Starlink e speed cu lo tin na bo cas na Aruba e lo no ta no ta make sense pa abo tin Starlink. Pero si abo ta den un lugar den cero somewhere na unda cu no tin niun verbinding, Bo ta rural full. E ora si Starlink ta un oplossing pa bo. Starlink loke ta trese ta, esei segun strategia tambe, lugarnan ku tin poko hende ta biba, no habita, etcetera, Starlink ta un oplossing pa nan. Sigur, sigur. Comprendibel. Bueno, señor Roland Cruz, masha danki pa e conversacion. Awe meinta cu oyentenan ta deleita y mas pregunta drenta kalke con mi ta manda nan pa WhatsApp. Algo mas prome cu nos conclui? No, no, ya. Pasei ta ban pone asina, anos ta den e e muta awo e di mas hopi sèn ban pone asina, mas hopi plaka nos por i mas hopi hende mas nos lo nos lo nos ta tratando di subi speed mas hopi ku ta posibel den e organisashon pa nos por kaba ku mas lihé posibel ku tur e e kasnan ku fiber nos ta kere ku e ora bo ta bai e next level. Nos trahando duru duru pa pero no pensa pa awoso pero pa nos tin e Infrastructura in place pa e komende 25 jaar. Pasobra e kon aki ta papiando di te 2052, te 2040. Bo ta pura pone infrastructura, pone future proof tambe ku ke ta upgradable pa bo yega na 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 esei. Esei pueblo di Aruba por sigur ku Setar no ta e kompania di diesinku, binti aña pasá. E kompania pensando nos ta den otro nivel kaba ta bayendo di loke ta teknologia i loke ta Nos ta pensa di bai lever na infrastructura y servicio. Esey ta e intencion. It, it takes time, e no ta asina pa haci awe mañan, pero nos tin mas o menos e ingredientenan pa pa haya. Y den hende tambe, ta bon pa bisa, hende tambe ta importante pa bo tin e hendenan corecto cu por haci e technology. Awendia, un hende por haci koki, nos tin un team di hende cu y hopi nan mayoria grandi ta Rubiano, sin casi shen hende cu bachelor cu masters degree cu ta IT cu tur dia ta pensa y nan ta den un tereno cu bo no por ni follow ma bo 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 tin cu duna nan guia pa nan por yega na resultadonan cu bo ta keda asombra pero den e parti nos ta awo pa loke ta technology na pa loke ta setar. Ok. Wel, pabien. Y pabien cu e afiliacion of cu e, e proyecto di e kabel aki cu ta bay haci Aruba y Seitar, un empresa di Caribe y cu ta bay percura pa innovacion tuma lugar den Caribe tambe via di Seitar, eh, un innovacion y un rol importante pa Aruba y tambe pa e compania estatal aki. Danki un bia mas, eh, señor Cruz. Danki, Alex. Tabata nos entrevista di dia pa awe.